Hola, sector joven. Durante años os habéis dedicado a mofaros de los monitores. No apreciáis su labor. Y eso tiene que cambiar. Os voy a dar una oportunidad. Veréis, hay algo que quiero enseñaros. En este juego las reglas son sencillas. Cada grupo recibirá un mapa y un radiocassette. Debéis seguir el recorrido del mapa en orden. Haced caso a todas las instrucciones que os he dejado, o podrá costaros muy caro. No será fácil, va a ser un camino largo y doloroso. Pero es el precio que tendréis que pagar si queréis salvar a vuestro monitor. Si no le rescatáis, todos moriréis lenta y dolorosamente. Tenéis una hora. Comienza el juego.